Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса пыни ырлӑхпа пӗрлех хурлӑх та илсе ҫитерме пултарать. Пулӑҫсемпе пур ҫынна та шыв ҫывӑхӗнче асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтереҫҫӗ. Ӗнер Шӑмӑршӑ районӗнчи Патирек ялӗнче 10 ҫулхи хӗрача путса вилнӗ. Уроксем хыҫҫӑн ачасем пӗве хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ. Халӗ инкек пулма пултарнӑ сӑлтавсене тӗпчеҫҫӗ. Аслисене асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе пӑр хӑвӑрт ирӗлет. Анчах пулӑ тытма кӑмӑллакансен йышӗ чакмасть-ха. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнисем те пур. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсен ялан хатӗр пулмалла. Ҫав сӑлтавпа Атӑл ҫинче ҫӑлавҫӑсем валли путакана ҫӑлма тата инкеке лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренӳ пулса иртрӗ. Ҫав тренировкӑра МЧС сотрудникӗсем, ҫӑлавҫӑсем, хула администрацийӗн сотрудникӗсем пӗрле пухӑнса ҫак ҫуркуннехи вӑхӑтра тапхӑрта пирӗн юханшывсем ҫинче, кӳлӗсемпе пӗвесем ҫинче ҫынсене хасар вырӑнсем пирки каласа кӑтартатпӑр, пӗлтеретпӗр ӗнтӗ. Хӑйсене асӑрхануллӑ тытмалли ҫинчен тепӗр хут калатпӑр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан пурнӑҫпа та тӳлемелле пулса тухма пултарать. Пулӑҫсемсӗр пуҫне ачасем те пӑр ҫине выляма тухма шухӑшлӑ пулӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн сыхӑ пулмалла, ачасемпе калаҫу ирттермелле, пӗве хӗррине выляма кӑларса ямалла мар. Ачасем ҫак ҫуркуннехи ӑшӑ кунсенче урама тухаҫҫӗ, а урамра выляс вырӑнсем вӗсем пӗвесемпе кӳлӗсем патӗнче пӑр ҫӗмӗрӗлет, шыв юхать. Ачасене интереслӗ ҫак вырӑнсенче. Анчах та инкек пулса тухать, сиссе те юлаймасть. Ку хӗлле путакансем пулман, анчах кашни ҫыннӑн яваплӑрах пулмаллине манмалла мар. Ҫӑлавҫӑсем кашнине сыхласа тӑраймаҫҫӗ. Инкек сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев, Ирина Волкова.